достар, сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Бүген сезне бик үзенчәлекле һәм мавыктыргыч уен көтәчәк. Нишләп дисезме? Карагыз әле, монда берсеннән-берсе уңган малайлар һәм кызлар җыелган. Икенчедән, безнең бөтен уеннарыбыз кыршау белән булачак. Сез әзерме? Алайса тизрәк башлап җибәрик. Ләкин баштан командалар белән танышырга кирәк. Сезнең командагызның исеме? Аюлар! Ә сезнең? Бүреләр! Командалар әзер, алар барысын да җиңәргә телиләр. Әйдәгез башлыйк алайса. Командалар әзер, мин беренче турның кагыйдәләрен аңлатам. Биредә сез менә бу яшел утраучыкларны күрәсез. Командалар алар буенча менә булай сикереп узарга тиеш була. Соңыннан бу баскыч өстеннән узып, менә бу яшел утраучыкка басалар. Алар кыршауны алалар һәм аны менә бу баганага ыргыталар. Кайсы команда беренче булып килеп җитә, шул җиңүче була. Әйдәгез әле, аюлар, бүреләр, кем иң тиз булачак? Хәзер карарбыз. Мин сызгыргач башлыйбыз. 1, 2, 3. Бүреләр әлегә тизрәк баралар. Бүреләрнең инде 3нче катнашчысы алга китте. Аюлар аларны хәзер куып җитәрләр кебек. Һәм соңгы катнашчылар йөгерәләр. Командалар тип-тигез баралар. Кыршау өчен көрәшә башладылар һәм тизрәк. Бу турда аюлар командасы җиңүче. Команданы котлыйбыз һәм икенче турга күчәбез. Без икенче турыбызга күчәргә әзер. Мин кагыйдәләрне аңлатам. Беренче уенчыларның кулларында сез кыршауларны күрәсез. Бу кыршауларны тотып, алар менә бу яшел утраучыклар тирәсендә әйләнеп узарга тиеш булалар. Һәм кире кайтып бу кыршау өчен икенче уенчыны алырга тиеш булалар. Икенче уенчы өченчене, инде өченче уенчы дүртенчене алырга тиеш була. Беренче булып килгән команда җиңүче булып санала. Әлегә аюлар җиңеп бара, ләкин барысы да үзгәрергә мөмкин. Сез җиңәргә әзерме? Әйе! Алайса мин сызгыргач башлыйбыз. 1, 2, 3. Бик тиз йөгереп киттеләр уенчылар. Икенче уенчылар шулай кыршау эченә кирип киттеләр. Әйдәгез, тизрәк. Хәзер беренче уенчы белән өченчесе алмашына. Бүреләр алга чыктылар. Әйдәгез. Һәм соңгы уенчы бүреләр алда әлегә. Әйдәгез. Әкрен. Соңгы этап бераз фаҗигале булды, ләкин моңа карамастан ике команда да финишка килде. Җиңүче итеп без бүреләрне саныйбыз, чөнки аюлар бер кеше составында гына финишка кадәр барып җиттеләр. Бу турда бүреләр җиңде. Икенче турда соңгы булып йөгергән Дәүләт белән Әмир йыгылдылар. Батырлар, ничексез? Барысы да әйбәтме? Әйе! Авыртмаймы? Юк! Команда өчен көрәшне дәвам итәргә сез әзерме? Әйе! Сез бик зур әфәриннәр, без уенны дәвам итәбез. Икенче турдан соң исәп 1-1. Әлегә дуслык җиңеп бара, ләкин өченче турда барысы да үзгәрергә мөмкин. Мин кагыйдәләрне аңлатам. Командалар икешәр кеше бер кыршау эченә басып, икенчесенә күчәләр һәм беренче кыршауны алга күчерәләр. Шулай итеп, алар бөтен юлны узарга тиеш булалар. Таяклар тирәсендә әйләнеп узарга һәм кире кайтырга. Кайткач, беренче уенчы икенчесе белән алмашына. Шулай итеп, алар бөтен этапны узарга тиеш булалар. Беренче булып килгән команда җиңүче. Без башлыйбыз.
1, 2, 3. Birinchi ikki qatnashchi olg'a ketdi. Birilar boshdan but olib bitdilar, lekin hozir borisida aybat bo'ldi. Qirshovidan chiqmaymiz. Birilar qirshovidan chiqmag'iz. Oylar sizda. Birilar tez-tezgina yugura boshladilar. Qirshovidan chiqmag'iz. Oylar biroz ortdaroq qoldi. Aydagiz do'stlar, tezrak. Birilarning nimadir taktika bor oxirisi. Ham hozir o'yinchilar almashinalar. Yo'q, to'xtat, sen qolasing hali. Oylar, aydagiz tezroq qolishmag'iz. Ali yo'q, to'xtag'iz. Aydagiz, ayday, tag'in bir. Bo'rilar endi hayron olg'a ketdilar. Aydagiz ular uchun jon atdik. Bo'rilar. Oylarga da yordam kerak. Oylar. Oylar bek bir shilalar chunki haliga qolishib turalar. Aydagiz. Ayda tag'in. Bo'rilar qirshovlarini yo'qotdilar, lekin komanda yordam etdi. Ham oylar ko'p jitalardagi bek, lekin birozgina bot oldilar. Aydagiz, tezrak. Bo'rilar komandasi biroz bizning kegillarni tushirdilar. Tag'in ketdi qirshovlari. Bir shilmag'iz yetishasiz. Bo'rilar finishga yaqinlashalar, ham bunda so'nggi etap qolishag'alarning hozir. Bo'rilar tag'in qirshovlarini yo'qotdilar. Hozir sen bilasing, azirlan. Ayya. Ham aydagiz. Bo'rilar so'nggi etapni boshladilar. Aydagiz, oylar. Bunda bizning jonatorlar yarışida boshlandi. Oylar komandasi retga keldi, tag'in qirshov yiroq. Akrin yig'ilmag'iz butun. Azirlan, hozir sen borashaksın. Aydagiz yigitlar, olg'a yigitlar. Bo'rilar yiroqroq ota boshladilar qirshovlarin. Oylar tag'in yig'ildilar. Ham aydagiz birozgina qoldi bo'rilar. Bo'ldi. O'yin tamom, bo'rilar jingdi. Biz 4-turga hazırlanamiz. Haliga bo'rilar jingib bora, hisob 2-1. Men 4-turning qoidalarini anglatırga hazır. Her bir o'yinchining qo'lida bir to'p bor. Birinchi o'yinchi o'zining to'pini yigirib, birinchi qirshoviga qo'yadi.
ikkinchi o'yinchi ikkinchiga, uchinchiga ham to'rtinchiga. Bütün to'plar o'rnashib bitgach, o'yinchilar kiri yugurib, o'zlarining to'plarini olib, finishga yugurishga tegish bo'lalar. 4-o'yinchi yugurib yetgach, o'yin tamomlanadi. Qaysi komandaning o'yinchisi birinchi bo'lib yugurib yetashak, shul komanda jenguvchi. Başlaybızmı? Siz tez bulaşaksızmı? Hazır qararбыз. 1, 2, 3. Әлеге командалар тигез бара. Yo'q, bo'rilar olg'a chiqdilar. Hozir to'plarni kiri jiya boshlaymiz. Kim birinchi bo'lashak? Ham so'nggi to'plar qoldi. Kim birinchi bo'lashak? O'yin tamoman natijani biz bir necha sekunddan so'ng yasarmiz. O'yinga natija yasarga vaqt yetdi. 3-turga bo'rilar yengib bordilar. Hisob 2-1 edi. So'nggi etapda ikki komandada birga finishga kelib yetdi. Demak, bu o'yinda jenguvchi bo'rilar komandasi. Ularni qutlaymiz, lekin ayollar sizda mingsulanmag'iz, chunki bugungi o'yin shundan da bek ko'ngilli, bek mavqtirg'ish bo'ldi. Menga bek ishadi. Bizni qo'noq etgan uchun Bolaqay bolalar bog'chasiga zo'r rahmatimizni bildiramiz. Bugungi esa shular edi. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'ling'iz. Qaysi bayga ko'proq ishadi sizga? Qaysi tur ko'proq ishadi? Obuç bilen. Ular bir tunisida qirshov bilan edilar. Yer trassını. Birinchi turni ishatding. Menga Obuç var. Tegi ikkigiz yugurib berganimi? Sen ikkinchidan narsa ishladingiz hali? Obuç bilen. Shul yugurdingiz birga. Demak, shundan da ishatdingiz bugungi baygani, shundan? Tag'in kelsangiz yengashaksizmi? Tezroq bo'lish uchun narsa ishlarga kerak. Sport bilan shug'ullanishga kerak, shulaymi? Men gimnastik bilen. Demak, sen shundan da tez kishi. Men gimnastika bilen. Sen narsa bilan shug'ullanasiz? Bunda Biz ne в одной гимнастике. Unda shundan da sportmenlar yig'ilgan ekan. Bo'rilar komandasini biz qutlaymiz, ham hozir aydagiz ayollar bilan siylashib olaylik. Ayollar komandasi nechik sizga yoshadimi bugungi baygi? Anda bo'rilar komandasi ko'proq birinchi ham ikkinchi baygini yoshadi. Sizga qaysi ko'proq yoshadi? Uchinchidan ishladingiz siz? Bilmeyim. Bize была. Birga yugurdingiz qirshovlar bilan, shulaymi? Sizga qaysilari ko'proq yoshadi? Menga dörtінші. 4-da ishladingiz. Yugurib bordingiz, shulaymi? To'plar bilan. Senga qaysi yoshadi? Birinchida trassa, shulaymi? Ani bo'rilar komandasi uni trassa deb atadi. Senga qaysi yoshadi? İkinci. Qirshovlar bilan yugurib borib, shulaymi? Demak, bizning bugungi o'yinimizning favoriti ikkinchi tur. Shulay deb natijaga kelik. Ikkinchi yo'lga kelsangiz yengashaksizmi? Anda bo'rilar komandasida butun ustida sportmenlar, sizda sport bilan shug'ullanishga jinasizmi? Esa hozir shug'ullanasizmi sport bilan? Nishlaysan? Yugurам, velosipedda. Velosipedda yuraysan. Tag'in qaysi sport bilan shug'ullanasizmi? Bugungi o'yinning batiri. Nishlaysan sen? Yugurам. Yugurasing. Siz nishlaysiz? Men velosiped. Gimnastlar yo'qmi sizning orangizda? Men уже yurdim. Hozir yo'q. Hozir yurmaysan. Sen nishlaysan? Yugurам. Demak, ko'proq sizga sport bilan shug'ullanishga tilab qolam. Ham ikkinchi topqir biz sizning bilan uchrashgach, yengashaksiz degan umidda qolam.